залази на екипа Златибора, като се погледа и имена на папиру, свакако да е екипа Златибора, най-озбилния екипа в лиги. Долази нам фактически уборби за първо место, трендната на ситуация на табели е таква да имамо скор 3-1 и ми екипа Златибор. Ако победи, сигурно да иде на степеницу вишина, но това какво бодови треба и за останък као, што е било на на почетку сезони. Екипа Златибора нам долази после победе у Сремской Митровици, а после пораза од екипа из Велике Пане. Нисмо навикли пиротску публику на порази пред домаќи навијачи. Надам се да ќемо то да се исправимо за пораз од Плани. Искористиви прилику да позовем публику да дојде да нас поддржи. Ми свакако не ќемо се штедети, мислим да ќемо да одговоримо публици на најбољи начин и да ќемо на крај наравно да ставим поред.